Cha mwambo wa tsiku la lero umene tikulandira school block yokongola kwambiri m'malo mwa community yakunoko. Ndithokozenso kwambiri Honorable Jacqueline. Ndi dzulo mmene timakufotokozerani kuti kuli zoterezi, nanenso ndili muliyenda. Ndathokoza kuti mwafika, muli pakati pathu. Zikomonso akansala wathu. Potsirizira penipeni, ndikufuna ndinene ndinu anthu akuno kubawa kuti monga mmene anafotokozera anzathu apa kuti mwatichotsa manyazi, abakolo anatero, inenso mwandichotsa manyazi. Komano nkhani yayikulu, tidzikumbukira kuti CLEAR, cholinga chake, chimodzi mwa zolinga za CLEAR ndikuchotsa wana amene ali ku nkhanza zosiyanasiyana ndikuwabwezeretsa masukulu kuti akapitirize sukulu. Zingatheke kuti no school block ili chonchi apa, tingathebe mwina kumapitiriza anawo kumango afinyira manyumbamo, kumapatsa ntchito zolemetsa zosagwira ni msinkhu wawo. Ndikufuna kutsogolo kuno, kutsogoloku tonsefe kunoko uku kuli ana ndi anyamata ndi atsikana ochokera kubawa kuno. Cholinga ndi chimenecho. Tithokozenso kwambiri chifukwa cha ntchito za Village Savings and Loans zimene timachitiranso mwambo wake kuchankhalamu pakati apo. Zikomo kwambiri chifukwa zikutukula miyoyo ya wanthu m'mabanjamo. Anthufe tikusoweka zambiri, koma mukabwera chonchi mabungwe timayamika chifukwa ndi pamene ifeyo miyoyo yathu mtsogolo lathu lingadziwike bwino. Potsirizira penipeni, inu nonse amene munabwera pa mwambowu ndikuyamikeni kwambiri. Popanda inu mwambowu sukadakhala wotero ya. Pitirizani kusonkhana anthu akakuyitanani, chifukwa ndi mmene timayenera kuchitira kuyamikira zitukuko zimene ife tikulandira mdera lino. Zikomonso anzathu amene mwachoka mabungwe osiyanasiyana chifukwa munali nafe pakati pathu. Zikanatheka kunena kuti ife tidamanga, pitani kumeneko mukangowapatsa. Mwatipatsa ulemu waukulu kwambiri. Ndithokoze nonse amene munabwera chifukwa cha nthawi imene muli nafe pompano. Ndikafika apa, ndikufunireni zabwino zonse, abambo ndi amayi. Mulungu akudalitseni nonse. Zikomo.